Nayok. Nayok si hwnbo. बोलो, बोलो, भारत माता की! बोलो, भारत माता की! बीजेपी जिंदाबाद! बीजेपी जिंदाबाद! Acha, no kaisa chini jara Jubo Morcha ni karyakarta rok. Bagwi bono ang o jora no yaphar rijago. Joto pal khe kaisa Biloni bagwi yaphar lade. Belai belai khe hambai. Tei oro sari salbwtang jorao oro phai manja phaijak joto parani okra chakra. Baksa ba nai phang khna, baksa kaki bai song phang khna, joto no tei chini oro Bharatiya Janata Party ni joto adong songno joto no ani khulumung yapharwi ang kok thaisa thainwi sanai. Chwng tei sipho chini okra chakrarokni kokno khwnakha. Chwng twmani vote rwui chini Bharatiya Janata Party no chwng twmani sorkar ma tobonai. Bo hai rok chwng kok kwbangma khwnalaikha. Puila swkango ang norokno sai khwnana muchungo je chwng hai sikla mungsa obhigota kwrwikho rajniti o. Jibono swma sokmaya je ang candidate wngnai hi. Omo haino imang no mwthang hai khe ekmatro Bharatiya Janata Party se khlaimo. Haini bagwi belai belai kheno hambai yapharwi jotono yak pal baksa khe chini Mohila Morcha ni phanno chwng tini phunuknai. Oroni simi mase Khumulwngo awas khobrai chwng ta khwlainai. Jotoni yak kisawi hai khe. बोलो भारत माता की जय! भारत माता की जय! वंदे मातरम! वंदे मातरम! बीजेपी जिंदाबाद! बीजेपी जिंदाबाद! Belai belai khe hambai. Kwbangma borok phaiwi camping khai thangma. Tei se phano Tipra Motha songoro phainai kok khwnathok tongma sinai, kok kwkhwrwi tongma sinai, kok kwthar tongma sinai. Twma sai kwlang kamo no siraliya. Je bono twi twi tongnai rok, o swkang TV o kisa nugo. Je ano akromon khaimani ulo kok swngjak kha, rok bai. Aphuru baksa baksa khe phwrwngwi bulai tai khe wakha, wakha bo phai di. Haikha chini somajo, chini somajo le chini o jaga o le ani ma pha, ani chuchu song le ano haikhe phwrwngya kho. Ani ma pha le twmai phwrwng school o sasi. Bui bai hoi hojor ta khe bokhorok bumui siring siring phai phai di, khukti monogwi tong di. Jora phai phano simi kok no tisa di. Hwnkhe o jora bono phainai. O jora 12 tarikh o phainai. Chwng 12 tarikh o se phunuknai. 12 tarikh o chwng thangwi borokno phunuknai je chwng to santi khe nukhung kwchang hai khe para thangwi. Seba le muchung ba, walai toklai, para o hai, o para hai, haro seba muchung, koi muchung jong hai no. Yang thangkhe bo nai toklai unai, yang thangkhe gari toklai unai, bo hai khe jibono phan nung. Ani ba bono samani ne, nirok jese ano naising di, ang aswk kuchuk kanai. Tani siri si, tani homala ani mohila morchani phan ani oro. Mohila morchani phan ani oro. Buma wngnai rok le absa kule asai phano chingno borok le sibo. Bophro o khujak, bophro bohok phai rwkha, bophro kwbang jaga motri phai rwkha. Chwng le ta kha se nukha khe ani bwrwi no thumani ka o khujak char sidi. Motri phai se kau chwla rok le asai si hothe. Ani bagwi no buma, bupha, okra chakra ni thani ang belai belai kheno ang kha khlai ano asirwad khainai. Nirok da ani phan nai. Hingke tamo ang tini mani phaisila nang le. Vote sani khe vote, vote. Soi soi sani khe vote sani khayo. Hingke hambai, hambai, belai khe hambai. Belai khe hambai. Khorang no se phailiya ko habo ba sanai. Puila o le chwng khnakha. Je Kokborok bhasani swikriti rwjakya hinwi. Bharatiya Janata Party sarkar TTAADC phaila khe bo no puila chini sansad kotor. Kokborok bhasano tei tei alka kokno chwng swikriti rwnai. Medical college kwtal khulukjaknai Dholai district o. Twma se tong khulukjaknai, 29 kha tong. 29 ta point tong chwng twma twma khainai. Ar bisingo sobche kaham hwnkhe chwng chini TTAADC no bumung change khaiwi Tripura Autonomous Territorial Council khe bumung pharnai. Tei je phai yong phla cycle no phla la na. Twmani wngna na. Territorial Council borok khe nini greater economy, direct fund bini churi tongmani rok, 125th Amendment Bill, Constitution solution hwnwi rok, boto thung solution sa thok. Chwng khe besi kok sathai asi, samung se khai tongnai. Haini bagwi nirok ano sep rwdi, nirok ano hamari rwdi, nirokni bwsala wngwi, nirokni takhuk wngwi samung khainai ang. Nirok no parani jotoni khorang wngwi ang kha sanai. Tei kwrwngma phainai jotoni nogo thanglai kha, kwmai khna. Vote paima se chwngno hai muitu sanai thung pok paima hai. Tei se phaiya khe, bisi bas bas se phaiya khe. Hwnkhe ang khe tini bumarokni somai tangwi sai thango ang. Bumarokni somai tangwi sai thango, ang khe paila, ang khe ang puila oro naisa phainai. Ani pi kha, yong de kha, pi ni oro ang naisa phainai. Oro buthuk khe chwng, tei je ang mohila rok chwng ta buthuk khe, chwng buthuk oro naisa phainai. Bo pono result khai, pai kumono bono bacha rwdi. 12 tarik vote pai, age si 13 tarik khai mai ta phai oro si. Joto palai abor de kaisa. Ta, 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 akang mo kaisa ma khe meeting nang ya. Tubu joma te bwsa la bwsa mo sari ono tamo tubu. Hwnkhe chwng bono chwng siniya, chini gana gini tongnairokno, chini takhuk bukhukrokno, chwng oro chini Bharatiya Janata Party ni wngwi chwng kok sathaimung, kok alaimung, vote ni salaimani bisingtwibo chwng kok kaham le ma tilainai. Kok kaham bahai khe tilainai je alka birodhi khai tongnairok borok belai no violent khai nai tongkha. Yang thangkhe bo buino haino toksa toksa buino yosawi bulai rwni twma twma kok phwrwngwi ulta phulta sai phwrwngwi omo khlaini bo hai mansuk tonglai bo hai no khe chini somaj simi se narwk mao. Tei buma buphani kokno le khwnao. Okra sakani kokno joto khwnao. Haini bagwi chwng kothoma kahambo ma pirinai thangwi je omo hai tanglai di, omo hai wngla hwn khe chini parani no nokbar hai sila khe buibo khwnathok khe buibo omo para o swikhor wngwi phai khe je borokni khai khai khlai lai thung. Borok Motha le khainai, CPM le khainai, borokni awaimung khlai thung. Khlai thung. Ang tak je ani khorang khwnai tongnai rok gana gini. Oro bui kwbangma motha khai tongkho, basa tong, borok bo ano sinio. Ani mole agi ano master, kintu ano sinibai thangdi. Kintu ba borok bo ano sinio, ani khorang khwnahoi tong, khwnahoi hoi tong khwna, si, bono biru satila ang sa. Hai phano ang ma sao, borok bo bwkha bisingo waisa le uansuknai, o vote seni swkang waisa le uansuknai, o pholano rwma sako, na o biru tongma rwma sako, borok waisa le uansuknai swkang swkang. Tani hwnmale bui bo sisa laha ni, bui bo si laha ni. Swbano rwla khe bo swba rwla khe bo phona borokno samung khaima tongnai. Bo bwsala takhuk bukhukno samung khaima tongnai. Hindi o kwrwi de, samajhdar log ke liye ishara kafi hwnmani. Ang Mwswi kha khe thum busi paiya chini para boro boro. Hai na le? Okay. Ang kha khlaio je nirok joto no ano asirwad rwnai, je phainai 12 tarigo chini Poddo Bubarni mario nirokni asirwad rwui ano kwplai khe rohornai hinwi ang kha khlaio. Haini bagwi ang tei kok kwbang saliya, nirok thani ang asirwad sani phaimani siba, hingkhe chwng omo paila hwnkhe achugwi free discussion ni kok salainai, ang nirok bai kwrwng khainai kok salainai achugwi. Hingkhe ani kok rok chaya tongkhe ano nakarjadi. Thangwi kothoma kaham pilaijaknai, nok brum nok brum thangwi nai, chwng salainai, je bujiya no thang salainai. Bui joto no nirokno, je bujiya khorokno ulta pulta khe buja bo, ba bul buja bo sak khe bo. Haini bagwi ang ani bokhorok tongwi nirok noro asirwad khawi ang ani oro kok bo sinai. Bharatiya Janata Party jindabad. Vande Mataram, Bharat Mata ki jai.